Ethnigrwydd a Thlodi yng Nghymru. Nid rhywbeth sy'n digwydd mewn gwledydd pell i ffwrdd yw anghydraddoldebau cymdeithasol. Mae anghydraddoldebau cymdeithasol yn nodwedd o'r Gymdeithas Gymreig, y Gymdeithas Gymreig dyn ni'n rhan ohono, a mae digwyddiadau diweddar wedi tynnu sylw at hyn. Os ni feddwl am ddau enghraifft yn digweld dros blynyddoedd dwytha, sef y pandemig Covid-19 ac hefyd ymgyrch Black Lives Matter neu bywydau di o bwys, mae ddau enghraifft o sut mae anghydraddoldebau cymdeithasol wedi dod i wyneb Cymdeithas Gymreig. Yng Nghymru, mae rhai grwpiau bobl yn fwy tebygol o fyw mewn tlodi a dioddef o anghydraddoldebau cymdeithasol. Un o'r grwpiau hyn yw unigolion a theuluoedd sy'n perthyn i grwpiau ethnig. A mae modd i ni weld tystiolaeth o hyn wrth i ni edrych ar ystadegau swyddogol sydd gan Llywodraeth Cymru. Mae modd i chi fynd i wefan Ystadegau Cymru neu Stats Cymru i weld rhain eich hunan. Yn ôl Stats Cymru, yn 2020, roedd 23% o deuluoedd yng Nghymru gyda phen teulu gwyn yn byw mewn tlodi incwm cymharol. Roedd teuluoedd a phen teulu oedd yn perthyn i grŵp ethnig nad oedd yn wyn yn fwy tebygol o byw mewn tlodi, a dyn ni gweld hyn yma gyda y canran o 25% o'r teuluoedd hyn yn byw mewn tlodi incwm cymharol. Ac os ewch chi i wefan Stats Cymru, dych chi'n gweld yr ystadegau yma yn glir. Edrychwch ar y blwch pella ar y dde ar y sgrin fan hyn. Dyn ni'n gweld yr ystadegau yma. Ond mae modd i chi edrych ar y wefan yma a gweld sut mae'r gyfradd yma di newid dros y blynyddoedd o 2007 ar y cychwyn cyntaf ar hyd blynyddoedd hyd at 2019. Ond nid Llywodraeth Cymru yw'r unig rai sy'n casglu gwybodaeth ynglyn â profiadau grwpiau amrywiol o fyw mewn tlodi, profiadau o anghyfartaledd cymdeithasol. Mae Joseph Rowntree Foundation hefyd yn cyhoeddi yn y maes hwn. A fan hyn, dyn ni'n gweld adroddiad gyda nhw torri'r cysylltiadau rhwng tlodi ac ethnigrwydd yng Nghymru. Ewch i'w gwefan nhw i weld yr adroddiad yma yn llawn. Ond mae'r ymchwil yma gyhoeddwyd yn 2016 yn nodi nifer o ffactorau sy'n golygu bod unigolion sy'n perthyn i grwpiau ethnig yn profi tlodi ac allgau cymdeithasol yng Nghymru. Mae'r adroddiad yn dweud bod unigolion hyn yn gweithio mewn swyddi cyflog isel a sectorau cyflog isel. Mae'n dweud bod y unigolion o'r grwpiau hyn yn dioddef o ddiffyg gwybodaeth am y farchnad lafur, bod yna hanes o fudo, hynny yw symud o un ardal i'r llall, yn perthyn i'r grwpiau hyn, a bod normau rhywedd a rhwydweithiau cymdeithasol hefyd yn dylanwadu ar profiadau nhw o dlodi ac allgau cymdeithasol. Ac yn 2020 gwelwyd mudiad cymdeithasol mae bywydau di o bwys yn dod yn amlwg yn America, yn rhyngwladol ac yma yng Nghymru. Mudiad cymdeithasol ydy Black Lives Matter a datblygodd drwy dynnu sylw at yr anghydraddoldebau sydd yn wynebu unigolion a grwpiau ethnig. Mae'r grŵp yn galw am newid sylweddol yn y ffordd mae cymdeithasau ledled y byd yn trin unigolion o grwpiau ethnig gwahanol. Maen nhw'n tynnu sylw at anghydraddoldebau ar sail hil, a'r hiliaeth systematig sydd yn rhan ganolog y gymdeithas ac sydd i weld o fewn y Gymdeithas Gymreig dyn ni'n rhan ohono.